Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya. Selamat datang di channel Aryan. Hari ini saya akan unboxing paket biasa kita jajan-jajannya. Ini saya beli dari Shopee. Kemasannya mantap ya kan. Sini ada kata-katanya, jalan-jalan ke Toraja sampai lupa pulang. Terima kasih telah berbelanja, Anda puas kami senang. Baru kali ini belanja nggak sampai 100 ribuan, tapi paketnya kemasannya wow, mantap sekali. Kita langsung saja buka isinya. Aduh, maaf ya. Ini nggak pakai tripod, rekam cuma pakai HP. Maklum ya. Dari mana bukanya ya? Ini dia. Jajan-jajan barang-barang mainan ya. Nah, ini dia. Wah, apa ini? Dapat brosur elektronik. Mantap. Dapat 2 lagi. 3. Wah, ada 3. Simpanlah. Isinya itu ya cuman begini lah. Solder. Saya beli solder sama ini. Ini tuh center. Unboxing. Lihat seperti apa. Wow, center mini. Taf mereknya. Nanti nggak fokus nih. Solder adjustable 60 watt. Oh, masih disegel. Nah, apa nih? Mungkin dudukannya ya, buat nyimpan solder ya. Nah, begitu kira-kira. Matanya ini isinya ada mata cadangan 5 biji ya. Mantap juga mata cadangan, makanya itu saya coba beli. Di sini sudah ada terpasang 1 buah mata solder
dengan ujung lancip. Longgar, kencengin dulu kabelnya. Merek Tupperware. Kelihatan ya. Nah, ini pengatur suhunya ya. Nah, ini bisa diatur ya suhunya itu dari mulai 200 derajat. Kelihatan nggak ya? Nah, 100 derajat, 250, 300 sampai mentok itu di 450 derajat. Mereknya itu Tupperware, tipenya CS31, 220 volt 60 watt. Dan untuk ya, ini center merek Tupperware LED. Tidak fokus ya. Nah, tipenya itu Pocketman P1, baterainya itu baterai AA. Nah, ini penampakan lampu LED-nya itu di dalam dengan menggunakan lensa cembung ini, dan ini bisa diatur ya maju mundur mungkin untuk fokusnya, fokus cahaya. Nah, itu terlihat LED-nya. Oke, sekian saja dulu unboxing kali ini. Sampai jumpa di unboxing selanjutnya, jajan-jajan online bersama Aryan. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.